An mod week-end. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. En mode week-end, bonjour tout le monde. Et merci d'écouter Kayanm FM en ce dimanche matin. Comme chaque dimanche d'ailleurs, votre émission Le Tropical Morning avec Dany, l'animateur complètement barjou. Na pa bezoin mi di azot, hein, zot i koné, hein. Koman lé barjou dans cette émission. Comme chaque dimanche matin d'ailleurs et chaque jeudi soir, entre 19h et 21h. Et le dimanche matin, entre 10h et midi. En mode week-end, en tout cas. Eh, quand même, ça va du côté des messages arrivés sur la page bleue de Kayanm FM. Zaël qui dit : « Bonjour, bon dimanche à l'équipe. » Bah, écoute, oui, bon dimanche également. Et tout à l'heure, le jeu, le Nialoni, bonjour. Alors, on salue quand même Jean, Mickaël également qui dit : « Salut toute l'équipe et bon dimanche également. » Bah, bon dimanche également, Jean-Michel. Kayanm FM. Et si zot i vé gagner des cadeaux ce matin, une carte multipass à gagner ce matin sur le standard. Zot i apèl maintenant 0693 488 996, 0693 488 996. Une carte multipass à gagner pour avoir des réductions également sur les divers partenaires de la carte multipass. Zot i apèl dès maintenant, 0693 488 996. Évidemment, alé pa tro vit. Alé dousman. Bah écoute, mi sava dousman, hein. Mi sa pa vit, hein. Également pour les personnes qui nous écoutent actuellement sur la fréquence 106.9. Bonne écoute. Et si zot lé sur, justement, si zot lé zot kaz, ou bien dans zot loto, n'hésitez pas à monter le volume. Allez, nou sava sur le standard pour ce matin. Eh oui, nou sava sur le standard. Allô ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Koman i lé ? C'est pour le jeu. Pour le jeu, alors déjà, à qui ai-je l'honneur pour ce matin ? C'est Marie-Ange. Marie-Ange, Marie-Ange, ou lé bien ? Oui, ça va. Bon, amoin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, Marie-Ange, ou vé gagn une carte multipass pour ce matin ? Ouais. Bon, ou koné sé koi la carte multipass ? Non. Bon, la carte multipass, en fait, c'est une carte illimitée pendant un an. Ou pé avoir des réductions, donc 10 à 40 % toute l'année. Et bah, tout lé expliqué sur la carte, effectivement, qu'on va récupérer avec moi au studio de la radio. Ok, la radio, c'est sur où ça ? C'est à Saint-François, Saint-Denis. Signy, Saint-François, dans les Hauts. Papa, ouais, pa kourié ? Ah non, pa kourié, non, pa kourié, i gingn pa. I gingn pa, pa kourié. I ariv pa, wa. Ah, lé parske lé tro loin, de Sainte-Marie, Saint-François, tro loin. Ah ben, Sainte-Marie, ah non, lé pa tro loin, té. Kèk i abit Cilaos, moin. Ah, si té Cilaos, ouais, lété tro loin, mé sé, sa, bah, té, vien bat in ti karé dan lé O. Ben, fé in zès pour la société. Ah, fé in zès, tout, ah, bah oui, tous les hommes i fé zès barièr, hein. Zès barièr, mé sa, sé ot shoz. Bah, alor, ou di, ma fé in zès. Mi fé in zès. Fé in zès de sitron. Fé in zès sitron ? Ah, bah oui, ben, na in zès sitron é in zès de barièr. Bon, Marie-Ange, mi va voir sak mi pé fèr, mé apré, i fo rékipéré o studio la radio, néna in moi pou rékipéré, lé bon ? De tout fason, mi va, Saint-François, sa, Saint-François, lé gran, sa. Ah, ben, Saint-François, mi va donn aou ladrès é tout hors antenne. Lé bon, kan mi va rapèl aou. Ok. Lé bon, ou na in ti mésaz a pasé pou se matin ? Ben, mi fé in ti koukou a tout le monde, toute l'équipe de la radio, ki mèt lanbians dopi se matin. Oui. É apré, mèt in bon ti maloya pou moin. Bon, ben, nou va mèt in ti maloya pou ou dan in instan, lé bon ? Ah, in maloya. Bon, lé bon, nou va mèt in ti maloya. Alor, kit pa, Marie-Ange. Kèl maloya ou vé pou se matin ? Mi vé Destin Maloya, ninport, le Destin Maloya. Di amoin. Bon, ninport alor. Oui. Bon, ben, lé bon, mi va kal sa pou ou dan in instan, lé bon ? Eh ben, mèrsi. Mèrsi an tou ka, nou artrouv. Ciao, bye bye. Ok, bye. Bon, en tout cas, c'était Marie-Ange pour ce matin. Kayanm FM. Kayanm. Eh, si zot i vé gagné ankor dé kart, néna volonté. Oui, néna volonté. Alé, ézit pa apélé 0693 488 996, 06 93 488 996. Égalman, on salue Sandra. Koman i lé, Sandra, du koté de Saint-Leu ? Sandra lé de bonne humeur pou se matin, hein. Nou va mèt in ti zouk love dan in instan pou toi. Également, le rendez-vous jeu, ça sera tout à l'heure aux alentours de 10h30 pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel également. Oui, si zot i vé alé l'hôtel, y a pas de problème. Allez, ce qui arrive d'ailleurs sur la radio, nou nora Skytube avec le titre L'amour, nou nora également Serge Cabrera avec le titre Sans toi pour justement Sandra. Nou nora in ti maloya pour Marie-Ange qui arrive, enfin, un petit maloya sur la radio qui arrive sur Kayanm FM. Allez, 10h13 dans le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Allez, 10h30 sur la radio pour ce matin. Le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel, c'est parti, top chrono. D'ailleurs, faudra mi rekomans le jeu 1 minute chrono. Ça sera cette année. Je sais pas quand, mais ça va venir. Oh, le rire. Alé, sa va du koté de Saint-Paul, nou apèl Anaïs. Oui, du koté de Saint-Paul, nou apèl Anaïs. É la, nou pas par la nouvèl rout litoral. Oui, bah oui, oui. Oui. Allez, Anaïs, c'est le standard. C'est parti. Bienvenue à la SCPR. Notre numéro. Ah, d'accord, ok. Bon, écoute, ah ben voilà, hein, la remèt, oh là là, sacré logiciel quand même, hein. Sacré logiciel. Allez, attends, parce que du coup, le temps que mi retrouv le coordonnées. Èl la di SCPA la, non ? Donk, du kou, néna in pèrsone de la SCPA ki la zoué. Eh ben, le standard, on appelle, ben, on appelle Daniela, tiens, allez, Daniela sur le standard. Du côté de la Rivière. Allez, c'est parti, Daniela. Bon, mi èspèr ke le logiciel la ki ariv la, ma pa anvi de retrouv aou, hein. Oui, ma pa anvi ke ou bug ankor in foi. Sinon, lé bézé la. Oui, allô ? Allô, Quai Dommage, bonjour. Comment ? Mi lé bien sur le portable de Daniela ? Oui, c'est moi-même. Oui, Daniela, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, ou lé bien ? Oui, ça va, et vous ? Ah, ben, lé la, dousman, konm ti poi dan boukané, moin, la gro gars, sosis èk gro piman. Alor, Daniela, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Oui. Mi démar par la movèz ou la bone ? Ben, démar par la movèz déza, non, apré. Ah ben, na oir apré, alor. Bon, la movèz nouvèl, sété le jeu, le di allô, di bonjour. Malérèzman, la réponn allô é ou pas a koté d'in pak kado se matin, notaman in kofré de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce matin, Daniela. Ça, c'est une très mauvaise nouvelle, ça. Oui, très mauvaise nouvelle quand même. Bon, et la bonne nouvelle ? Sa la donn aou mes coordonnées ? Ah, ben, chaque chose a son temps, Daniela. Ah, ok, ben, il faut donn amoin quand même l'information. Atann, la, oh, Daniela. Oui, ben, atann, donn amoin la bonne nouvelle, alors. Voilà, ah, bah oui, bah, osi, ou fé plusieurs choses à la fois, osi. Bon, alor, Daniela, oui, la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM se matin. Tout le moun i antann Daniela. Ok, ben, ou vien ke sé moin sa, ah, ben, ou noré dû modér mon propos. Ben, atann, non, ben, ah, ben, eh, ma di, oh, choisi entre la bonne ou la mauvaise. Ou di amoin la mauvaise. Ah, ben, ékout, omoin, mi di sak, voilà, mi di sak la anvi, koi. Anfin, mi di sak la di, koi. Bon, parfait. Voilà. É, ben, sé ou mèm la donn amoin out niméro, Daniela. Sé moin la donn out niméro, mé koman ma fé ? Ah, ben, koman la fé ? San konprann, ma donn aou mon niméro. Hein, koman ou di ? Kosa ou di ? San konprann, moin la donn aou mon niméro, alor. Ah, ben oui, san konprann, ou la donn amoin out niméro. On diré ou kroi pa ke ou la donn amoin out niméro. Non, mi kroi pa. Ou kroi pa, Daniela ? Alor, on parie pour un repas ou pas ? Ékout, non, mi pari pa, parske moin nora tro a pèrd, mi pans. Non, ben, atann, in repa 6 euro, té. An plis, anporté. I gingn pi konsomé sur plas, i fo anporté. Alor, Daniela, bon, alé, on parie pa in repa, mi èm bien lo rougay sosis èk gro piman. Alor, an plis, a sak i paré, demoun la Rivièr, i fé kui bien manzé, sa, an plis. Pa bezoin ashté. É voilà. Alor, Daniela, ou lavé partisipé au jeu Floralis par SMS au 80 90 le 29 janvier 2021 à 17 h 1 et 24 secondes. Oui. Voilà. Anfin, mi néna dé partisipasion. Donk le 29, le jour mèm, oui, é à 17 h 27 et 58 secondes également. Voilà. Ah, ben oui, la mi rapèl, sûr. Ah, ben, ou la vi, apré di, ouais, ma pa donn mon niméro, moin. Non, mais on croit tellement pas ce genre de jeu que finalement, ou fé, hein, mé... Ou fé, mé... Ou atann pa ki rapèl aou. Ah, bah oui, mé la, mi apèl aou an dirèk, hein. Ah oui, en plus, donc là, on a une bonne nouvelle pour moi, alors. Bah oui, mé néna in not bone nouvèl pou ou, parske mi donn aou in not shans. Oui, donk, mi ékout aou. Bon, alor, ékout amoin. De tout fason, dopi talèr, ou ékout amoin, donk. Oui, mé fo pa fèr otroman, hein. Bah oui, alor. Alor, Daniela, mi lé pré, justement, à ofèr aou un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que VNPR de mi remèt en jeu, d'accord ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Daniela ? Aïe, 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 la ou poz amoin in kol. Ah, bah oui. Atann. Sé in zoli kol, sa. Alor, Daniela. Moin na 2 minit pou réfléshir ou pa ? Ah, bah oui, 2 minit. Déza 11 h 51, ah, ou néna amoin 2 minit. An plis, ou osi, ah, an plis, ce sera le dernier appel. sé vré. Ah bah oui. I fé bo du koté de shé zot laba ? Ah, le tan ke réfléshi, sa rod sa su Facebook la. Ah, mi voi, arèt, ah, ou. Mi voi, antann i sa konblé la. Bah oui, bah oui, i fé bon du koté de shé moin, oui, tout à fait. Akout anou, non ? Akout anou ? Non, pa sa. Non, sé pa sa. Pa sa ? Oui. Ah. De tout fason, sur la page Facebook la poin. Mé ou lé sur la page Facebook de Kayanm FM. An plis, nou lé an dirèk sur la page Facebook de Kayanm FM égalman. Voilà. Égalman sur la page Instagram, hein, de l'émission également. Ah. Et sur la bande FM 106.9. Également du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne et Saint-André. Alors, du coup, sa fé Daniela. Donc, du coup, ma pèrd, non ? Bah oui. Bon, ou la pèrd. Alors, ou la pèrd. An plis, ou koné, ma fèt mé 21 an, la, d'anivèrsèr avèk mon mari, in ti kado noré été bien. Ou la fèt kosa ? Mé 21 an de rankont avèk mon mari, noré été bien in ti kado, in nuit l'otèl, hein. Koman i apèl sa ? Mé bon, sé bon. I apèl sa tazé, sa, non ? Non, i apèl pa sa tazé, mé di aou la vérité, ou la di ou koz avèk moin. Ah ben, mi koz avèk ou. Mé oui, koz avèk moin. An plis, néna morso osi, koz avèk moin. Nel. Ou koné alor. Ah, ah. Alors, bah, alors, pour la nuit d'hôtel, non, mi poura pa. Bon, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où, si la prochaine fois mi rapèl aou, on sait jamais, hein. Bah oui, konmsa, ma koné. Bah oui, ou mèm di, ah, koman sa, demoun La Rivière i koné pa. Bon, alors, La Rivière mèm, oui, soi La Rivière mèm, ou... Oui, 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 La Rivière mèm. Ben, La Rivière mèm. Alors, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arashé, kèl koté i fé kui. Oulala, ben sa, sé sir, moin noré pa trouvé sa. Ah, ben oui, ben, de tout fason, brinzèl i sharz pa La Rivière, sa, sé normal. Sé pou sa, koman ou mi koné ? Ah, ben, ékout, ben, i fo ékout la radio. Sa, sé in slogan, la. Ah, ah, ah. Ah, ben oui, ben, non. Si ou koné pa, ou koné pi, la. Ah oui, la, si ou koné pa. Bon, mi èspèr ke ou la bien noté, hein. Bon, ben, aucun regret, hein, parske moin noré pa trouvé ditou. Ah ben voilà. Bon, en tout cas, ou lé le dernier appel, en tout cas pour ce matin. É nou la fé aou kan mèm in kart multipass. Ou koné sé koi in kart multipass ? Non, mé ou va dir amoin. Bah oui, bon, la kart multipass, an fèt, ou gingn dé rédiksion de 10 à 40% toute l'année, et en illimité, justement, pendant un an, auprès des réseaux partenaires de la carte, tout simplement. Ah, mais c'est parfait, ça. Voilà. C'est déjà un très beau cadeau. Ah bah oui, attends, hein. Bon, voilà. Mi va rapèl aou d'ici la semaine prochaine pou voir koman rékipéré out kart multipass. Sé bon ? Ok, super. Merci en tout cas. Bonne journée à zot et très bon week-end. Merci. Bon dimanche. Ciao, bye bye, bon dimanche. Merci. Allez, bye bye. Au revoir. Allez, 11h53 sur la radio. C'était donc le dernier appel pour ce matin. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Votre salon Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations, avec des produits naturels à base de plantes. Sur rendez-vous uniquement au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Des projets pour votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28.